Hi Anna, ek wil gou hierdie maak as 'n recap video. Dit is 'n recap video vir Raise Hallelujah. So julle weet nou teen hierdie tyd hoe roep ek die chords. Vir Raise Hallelujah, ek het nog nie die intro met julle deurgegaan nie. Ek wil net hê julle moet verse 1 en chorus 1 kan speel. Dan vat ons hom verder. So, julle sal onthou dat ons doen klein chords. So ons doen 'n klein C sharp chord, which is 4, 6, 6. En ons stram hom 8 keer. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan doen ons die klein F sharp major chord. En dit is 6, 7, 6. Hy's 8 keer. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan ons die A sharp minor, waar ons al 6 van die 3 onderste snare saamdruk. And that's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dat is 'n G sharp, which is 8, 9, 8. En dis 8 keer. So, wat ek wil julle moet kan onthou van les vandag, en ek het dit so op julle chord chart ook uitgeteken. So, verse 1 is 8 keer C sharp, 8 keer F sharp, 8 keer A sharp minor, 8 keer G sharp, en dan weer 'n keer C sharp, F sharp, A sharp, G sharp. So dit is verse 1. 1, 2, let's just 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, F sharp. Dan weer 'n keer by en C sharp. F sharp. A sharp minor. And G sharp. 5, 6, 7, 8. So, verse 1, ons speel daai chord progression 2 keer. Then kom ons by die chorus. So, wat in die chorus gebeur, daar's 2 changes. In die chorus stram ons elke chord 4 keer. En al wat gebeur in die chorus is, die chorus begin met 'n F sharp note. So nou begin ons die chorus met 6, 7, 6. En ons doen hom 4 keer. To the C sharp, 4, 6, 6, 4 tellings. Dan A sharp minor, which is everything on 6. En dan doen ons die G sharp, which is 8, 9, 8. Dan doen ons weer die chorus, that's back to F sharp, back to C sharp, back to A sharp minor, and then back to G. So baie vinnige recap van hierdie song is verse 1 en 2 somme. So elke verse is 8 tellings van C sharp, 8 tellings van F sharp, 8 tellings van A sharp minor, en dan 8 tellings van G sharp, en dan weer 8 keer C, 8 keer F sharp, 8 keer A sharp, 8 keer G sharp. Daar's verse 1 klaar. En dan later in die song verse 2 is exactly dieselfde. Dan begin ons met die chorus, en die chorus is F sharp, so 6, 7, 6, 4 keer. En dan gaan ons na die C sharp toe, dan die A sharp minor, G. So die song gaan letterlik so gaan, verse 1 en chorus 1. Like if you can do verse 1 and chorus 1, is verse 2 en chorus 2 the copy. So die song gaan I raise a hallelujah. Dis bietjie hoog.
in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. Druk C sharp and raise a hallelujah with everything inside of me. Da, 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 G sharp louder than the unbelief. Chorus begin op die F sharp. A. I'm gonna sing in the middle of a storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. F sharp, up from the ashes, hope will arise. Jochie soms wil vieren, kids and love world. So letterlijk verse 1 is 2 keer deur, chorus 1 is 2 keer deur. Dan ja, daar is 'n bietjie van 'n intro deel in die song, but then it's verse 2 and chorus exactly the same.